daj mi mašina. Daj mi mašina, da vide kako te, kako si rekazao te ovde, on ne može da je ufati ove, kako? Pijetsko mačin stavo, kako neće pijetsko mačin, daj tebe pokaži mene. Ne znam ja to pijetsko mačin. Pokaži mene. Pa ne znam da znam je pokazano, ne znam. Kako da kažem? Pa ne znam je. Koliko te ne sremota, pijetsko mačin, kako ovi čovek blesava. Ni na, na Srbija ne može ništa da kaže, ne može ni ovde da kaže. Pa kaki ovi čoveki. Ima četvora deca, ima majko, tac, ima sve, ima celu familiju, ali ne mogu da nategnem ovi ovde, kako kaže njega mašina, za riba da faća neke riba. Nakon se uvara, daj, kad dođe kod mene gosti uvara, ima da ufatim riba neki. Hoće tebe deseti? To znam, to znam. Kako će ovo da činam, daj još pati. Ne, ne, stvarno ne znam, ja pokažem mene. Da pokaže mene, mene, pokaže. Ne, ovdje ne će oče, ne. Ne, oče, oče, okrene, okrene, malo okrene, samo pazi da nešto da slomi mene. Šta sad bilo? Ko je sad ovdje dešao? Ko je došao ovdje? Ko svi me zajebavaju ovdje mene? Ne, evo ga vrtim, vrtim, vrtim. Pičko me, čim šta je? Dobro, ajde dalje sad. Jebate, ej, Keo, ovo moj dečko jebate, ovo, treba sam da ti kažem, Keo, jebate, mi će da saberimo, znaš? Posle će idemo na letovanje, jebote, a... Mišo, Mišo, Cune će da te soseča kad te vidi, ha? Ali, jebote, čuj, muftao, muftao! Ođeno pokojni spasa, ođeno bilo, onda on će ono... Ma će ne di ti jebem! Ođeno on će spasa, ođeno kuću, ono bi sakćo, šen će ovde, ono on je ono bilo, bilo, ti je sva, sva, bilo ovo. Pa bio je Mirca, bio je Dragan, bio je zjeca. Pa mili moj Bože, pa nakon kad pogleda, pa duša te boli kad cijela familija okupi nakon pa lijevo iza bunara, oko bunara on je pa pekle nakon na onji djeno bilo djeno djeno uvijek, ja gdje sam bila i mlada kad sam bila, ja sam išla u onda. Pa niđo bi jebi gospod, i sad sam trčao doli, više sam trčao, mali ga prče naš. Molim. Čio da sam naša mali ga prče. Više da sam, pa ganela nije prema. Pa ganela smo išli vatat, pa smo bili na bastarde išli tako. Sad sam išao trčao doli, doli sam bio trčao i sad ću prčati malo. Jesi bio u ribi? A bio sam malo, nisam ništa pa škafondavao nikakav, bio je ono, brodica mi je bila ono jedno vrijeme, ono cijelo lito je išla u kurac i tako, sad ne mogu ići. A ići ću, ići ću.